Mort de Chester Bennington. Les 5 titres emblématiques de Linkin Park. Le corps du chanteur de la formation américaine a été retrouvé jeudi dans sa résidence de Los Angeles. Âgé de seulement 41 ans, il laisse derrière lui un héritage musical riche et générationnel. Florilège. And the Sun Will Set For You. Chester Bennington, chanteur emblématique du groupe de rock Linkin Park, s'est éteint, a-t-on appris jeudi 20 juillet. Âgé de seulement 41 ans, il se serait pendu dans sa maison de Palos Verdes près de Los Angeles. Sujet à des pensées sombres tout au long de sa vie, notamment en raison d'abus sexuels subis durant son enfance, Chester Bennington se réfugiait dans l'alcool et la drogue. Des tourments qu'il n'hésitait pas à aborder dans ses titres, notamment sur son premier album Hybrid Theory, sorti en 2000, qui marquera le début du succès planétaire de Linkin Park. Florilège. Numb. C'est le tube de Linkin Park. Sorti en 2003, ce titre de l'album tout aussi culte Meteora s'est immédiatement imposé comme l'hymne de toute une génération. Un appel à l'aide pour ceux qui ne trouvent pas leur place, qui ne s'acceptent pas, dans la morosité et la solitude du quotidien. Chester Bennington y expose tout son univers torturé, notamment le mal-être de l'adolescence, parfaitement illustré par le clip In the End. En 2000, le groupe Linkin Park fait ses premiers pas avec son album Hybrid Theory. Un disque qui devient rapidement historique, puisqu'il s'écoule à plus de 20 millions de secondes d'exemplaires dans le monde. La combinaison entre le métal et le hip-hop est caractéristique du groupe, et In the End en est le meilleur exemple, avec le chant mélodieux de Chester Bennington et le rap de Mike Shinoda. Breaking the Habit. Le 6e et dernier single de l'album Meteora. Un morceau particulièrement tourmenté, puisque Chester Bennington y évoque déjà ici le suicide. I'm safe there in my room unless I try to start again, chantait-il, je suis en sécurité ici dans ma chambre, à moins que je n'essaie de recommencer. C'est Mike Shinoda qui a écrit cette chanson, pour évoquer la dépendance à la drogue d'un de ses amis. Le clip, un manga psychédélique aux dessins imparfaits, narre le suicide d'un personnage ressemblant étrangement à Chester Bennington. Une vidéo tristement prémonitoire. Crawling. Crawling, issu du premier album du groupe, a été récompensé d'un Grammy Award. Ce titre est particulièrement représentatif du style novateur de Linkin Park. Toujours en prenant grand soin de la mélodie, le groupe a porté un nouveau genre musical. Le nu metal. Shadow of the Day. Paru sur leur 3e album Minute to Midnight en 2007 et après 4 ans d'absence, ce morceau symbolise le « virage pop » entamé par le groupe il y a maintenant presque 10 ans. Les puristes crieront au scandale, mais Shadow of the Day demeure l'une des plus belles chansons de Linkin Park. Un morceau totalement crescendo, peut-être moins personnel mais plus politique, où le chaos est maître. Le clip, dirigé par le DJ du groupe Johan, est un modèle du genre.